Паянтан ҫуртсене ӑшӑ пама пуҫламалла. Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков иртнӗ эрнере ҫакӑн пирки йышӑну алӑ пуснӑ. Хушу мӗнле пурнӑҫланнине тунтикунсерен иртекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ирхи 8 сехет тӗлне 113 ача садне ӑшӑ пама ӗлкӗрнӗ. Ҫакӑ 93 процентпа танлашать. Ытти 8 ҫуртра кӑмакасене ӗҫлеттерме пуҫланӑ вӑхӑтра шыв пӑрӑхӗсем тата ӑшӑ ҫыхӑнӑвӗсем чӑрмавлӑ пулнине палӑртнӑ. Яваплисем ку ҫитменлӗхсене пӗтерсе кун вӗҫлениччен пур ача садне те ӑшӑ пама шантараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шкулсенче те пӑрӑхсем ӑшӑнма пуҫланӑ. 52 шкулти ача ирхине ӑшӑ классене кӗнӗ. Тепӗр 9 шкулта паян каҫчен пӳлӗмсем ӑшӑнмалла. Унсӑрӑн паян тата халӑха сиплекен 79 ҫуртра, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 46 учрежденире ӑшӑ пулмалла. Вӗсенче ӗҫ вӗҫленсен нумай хутлӑ ҫуртсенче те ҫӑм нуски тӑхӑнма пӑрахмалла. Графике тытса пырсан эрне вӗҫлениччен хулара пур ҫӗрте те ӑшӑ пулмалла. Ҫак шута Энгельс, Ленин, Граждански урамсенчи виҫӗ ҫурт кӗмест. Вӗсенче ӑшӑ тытӑмне тӗпрен юсаҫҫӗ. Хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков чӑрмав ҫук ҫуртсенче ӑшӑ парассине эрне вӗҫлениччен тӑсмалла маррине, паян-ыран ӗҫе вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.